Nigase mambia bone no kubuli kwane na ikaranso ike ende toba monahe kurubono goikomwe na manga ndo korekana na gotebiri gona iriri bagre bano kwaliania ochaka mona into na ndokora mona into kwanyola marande na Pastor Steven Mweresa oyo segediro kwegena kwa wase mambia boniga na into nejinga gito kwaliania somoroberio Ensakia botambo yo korosera na kugachakira litkoliao katosemere no mwanchu moleria na mashabikito on Ndizi TV nigo mwabokire bya maitakero bogete bya sagwa nchire tiriko barai korori tukeriga kurende ni nyasaye nero bero mu buyito nande nero nyadeka gotokonya tonya tokorona ase embeo chitariki ni 14 motinyi no 12 umwaka ne chirubere ne 22 na nadia ko debina matuko atigarire na make ni gona atigara matuko 15 na bere inde totaje umwaka goje umwaka chirubere ne 22 na iso to kromo Kenya ase mera tubina ngucheruta ja umwaka yo aso motinyo ne badana happy Christmas, Merry Christmas and Happy New Year. Asiri tukurelero Ntorojine University ya Kisii ngokorere graduation aborokiwa osaborokia bari banyare bagosomiwa se myaka mingaria litukurera ngobe kurubare chigutwa na baraba chigu chake obukoreri bwabo bene ona maganda tokorikana se ense yeito ya Kenya nene liberera ya bwatira sense meli ya Simiuro moja wa Kenya anekro roboti rwajagaruko usokiwa bagajaga goteana ingogereto murai bwa Simiuro moja wa Kenya Raila Murodinga taira chikura Ntorojine bajagire komachania abu se bagodena ya na kwagerete na kwagerete nara yo ende takorokana sense meri ya siasa abo igontoroche governor senator we county ya Nandi Samson Jiregei ni gobana karagate abune katiba ngonchuriri gwere nande nige kabwata maya asa monchuriri ya yote abuno nde bwensi no mbali bakwamereria serikali wigabaje gwitabira ni kyagera nige bwate obuya ase amatuko ale gochi bosio boigo ndoroje na ekamati eri korwa sense meri ya National Assembly gose bungenene anene eri kurigereria mangana yo bokoreria sense meri ya bangana yo kulika balimu bomenere tuko rigoro ase boigo mugumene we county ya Nyamira Jerusalem aikirane denera adeuna akerwa chikolika balimu abu barike kurengana ne bari na bakorita matemu gocha gusing na ba graduated boigo barigere na additional parents yu na ari agenda to kagana litukirigoro konde na ili bagaria beno manjumuru kole na semambia boni go benenche kurbono oigajise to chabona mambia kroto na choshwa uta oyo kone kune bintu bya gochire ase enjera ya bena sense maya mariogi na sense maya jibicha oyinjo show to kone kune bintu byonse bya gochire ase enjera ya bene Nigeriane Brighton Makori. Bia mono kigima Nigeria nensara nyarangi ontita mwancho moligereria Jumatano engia emambingi ya naende nyasatu ancheire twabokire twikire igase studio egere tukorosereri tukoliao togosemie tukumanya mange aliara sa magazeti airobolito akunete abakenya ao nanda ali mugwenera tukumanya gende tokoleka sense ya Kenya ne county chons chigotoka imense ya Kenya no yani siko yense ya Kenya Gusii bali bamenye taroro ndo chiko batebia mange asenchera yobikirano kigima koli ndasema mbe abono yo minto batabirenga nigotolega iga asikirenga yu kurusera litukuliao maiga yokonyora amarandia korwase Pastor Steven Mweresa okinireke moika na into to ikirega igase studio to chigo sangamo nae kurobono iga weikachikoraga chinsa isato chimambia ya bono na mange to kwaliganeretia somorovelio enkwana yeye mase yemekerole tukolia Jumatano magane itonya sae karanche ngoikale ase studio ense monenusu ndocho kumanya magazeti aliagenda to koleka ase ense ya Kenya ndocho kumanya na aliale ase birubo chigosoli ntukumanyeke minano kia FIFA World Cup 2022 imense ya Qatar tukumanya naralia yagende tokoleka ende naralia koleka telitukuligoro na lero naralia yaguchiago koleka karutuganyirete mono weika omwelio wike minaneke iga ngono mwanchu muligereria andonsi asole bono mambia tonyore wetera senchira ye mitandao no tole Ndizi TV News digital abo Facebook abo igo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na bogo tonyora surround tita Facebook anyore Brighton Makoli Facebook ende boy gotonyore wetera se SMS number eyuerega bwa TV yao ototabinga na ki bwa kire makuba akeire maeto musimu boli kubandireria atekaga tikabiraiga kero monta kanyoranga nigali bwate
Eric Baraza mbia mono good morning na ende mbia soko bwena Mildred Momanyi boy mbia mono soko gendra kona kubwena Omoswat Felistas Nyanchama good morning andonsi asovera ta Keyston Chari habari ya asubuhi na mashabiki yetu mwensi pi balimogo tobwatia korwa chinsinyo inye chiense minute diaspora ntobwata team following maswati Nyangongo korwa Nyangongo junction korwa Sophie Motangi na entuma etanogenda tukubwati umurubulyo bonega mashabiki yetu korwa chinsemo ao ntobwata korwa Canada Toronto balitwanyora yabo matundura ntobwata korwa Australia korwa Singapore Seychelles United States of America T-State Chons to wakangambia mono kigima ntori kweba munyakero goito Kennedy Mirieri bakubwata na Cyprian Marube Jared Mtoto wa jirani David Kimori Cyrus Bitange na mwensi balimo kubwata yabo Caleb Mwetui korwa sensemo ya New Jersey Divinonkeo na mwensi balimo bogete kuligereri morobele Chris Orina Chris Oyunge korwa chinsema cha Nairobi yani county 047 na mwensi pimo kubwata Pifon korwa Isiolo Barracks ni maite no bwata tumorobele bono mambia to wakangambia mono kirage bono totebie ase kwa bokire korwa nyasaye nga yako igolero korwa simambia bono intwe otoigolere igase studio amono yo minte producer ito Joshua Uta nigo tokomeka mekanande to wakangambia mono ine ayerende karibu sana tochakasubwamo igole na romorobeli ochirengo Mondis TV somoro Ensakia ime ya Ndizi TV ndwansmo Gusii otanyore di tukulia ndi kobaligia kiara ano to korosera di tukulia oto oteini Ensakia kwanyora vitamin D na botambe to kotebi kiara otabinyore di na bokonyora na kwabere bitego mesaru nango de botamba lina muntatanyore di vitamin D no mwana kero mugaso yo Ensakia no bwata mangana yego to kotebi na so ime yo morobeli Ensakia team kubwa kanto kura wana Joshua utakwenda kubone bintu byonse byagoje ira sinjira ya bena ndonsi asoberete kanere entera ba Italia twene kinendumne karotura atwa wikiri asinjira ya bena simambia boniga genda sense media mitandao bena sarao tena genda sense media Facebook abutonyora Ndizi TV News Digital abuno gotonyora sense media Facebook currency ya miamogiri ngwa rumura ibwenze Dr. William Nudo adana bone ninga ya technology na mangana innovation genda sense media ya mitandao na bogo to chat yali asinara bwali ki live chat kwa beke SMS ya abu kwa likali na yaya ni gambali dikorunya nturago injingoro kugana igana igatwa nyora se studio na ntutwa mana mashabiki ito abokire twese do promishani umwakonde sana botora akora monjori yake twarana ishabiki ito ni riri tuko se wiki na ntutwa bagente kyara mashabiki ko bana intwe derikasi raise kero monta kuboka maambio babu no soire Ensakia igoto kwa kirambio muno umwakonde na botora Robert na Sara ke igatwarana na ntutwa bano ne sawadi timu Ensakia ondoro beretina matuka komi na ta na bero so omutinyu mutangani ndojigo korege ntogete kya mashabiki to ina banta baya nandi ni goto kuba wafulia kofia kila asubuhi ono nda soma sis nda sense mo ye SMS ya to mirugwetera se namba ira skini ya ura umo chumulie ni ndo Ensakia ine bundia mandasi Ronald Nyaika na Penino ye como I'm happy today I'm blessed with Mary mbie mano bundi ya mandasi Now then, for I am the Lord your God who takes hold of your right hand, do not fear. I will help you. Out of Messiah 41:13. Morning, my dear beloved ones, have a lovely and blessed day. Yo tinda mayani ngosara lakini doje na nelsa bigito li nene sana ngorande ningo korendo totebrina kurwasike pungo gya Isaiah 41:13 adeina ande tutwale emambiengia se nelitko ligiambia monekara mwatumire SMS chino Mosed fini from Kioge amasabi kionsi emambia engi ambia mono Mosed sahena lianyora from Bogita Johnny karoteana emambingi yagoja sema Mr. Manyara tani rebosire Samuel yego gira mekenye Johnny Obiri Mama Stengo Dolphin wa Kiogo na bantu bonsi banyantoima ambia mono sahena lianyora nara neo tena wa fellow Kenyans yani abana ba minto chana na leo you look good continue so
and have a good day. Yagoro ko igure gesonge ekyo manyamono yo oyinya simgo jinse majiri chianya. Jombia mono manjumo digenda oto machi SMS chino oja sister simambia boniga katoko chirigeri eya maseyo. Mbia mono sana ndoche Dennis Openda Nyagwaya of Nation Media Group nerne lishabikireito nere no moliki agoteba bana ba minto good morning happy Wednesday agoteba maiga achiere Pastor Peter Osano korwase kanisa ya Mecheo PAG Juvenalis Aunga Oyoro Monchoria George Nyagwaya na mzee Aunga family all from Mecheo Esikimu mbia mono sana bantu beskimu asoko gendra kubwatia ayona maiga korwa Dennis Openda Nyagwaya korwase nyumba y'oburaria ya Nation Media Group oyore naintu asemambia bona otebanga nchete kubwatia umorobelyo bwensakia korwase gitaseni kya itona mbemo Ndizi TV umorobelyo bwensakia Sara na Brighton biamono sana wa brother amaiga aikeire abantu bensemo ya Mecheo Eskimu ando chenga Evelyn Bikorokoro chinsemo chia Mountain View Nairobi nera goteba Brighton Sara good morning happy Wednesday tuko pamoja hadi mwisho biamono sana tuganyirite tumanye nararia ya Kairo bolito ase Jumatano yeli tukolia lero biamono sana Divina Morakro South Mugrango nera goteba Sara Brighton good morning tuko pamoja ayigo mole mali tahati kurugabo ase studio lyogini go tukulinyora buyakigima nechibicha ni go mole byabana ba minto Ndizi TV eskwebosyo mono umurubulyo ubwensa kembia mona sana Divina Morakro South Mugrango chinga kindo chenere Samson Oroswa kura chinse mochi abu machoge chache agoteba tuko pamoja tuko nyuma yenu kazi mnafanya ni safi na Mungu awabariki kuamka kila asubuhi mumejitahidi sana na Mungu awabariki na nyasaa kolende ene nyasaa gosesenie asokobalisha bikina mbemo kurugabo chinse mochi abu machoge chache kura chinse mochi itare bo kioni ewodi ya sengera bosoti nindoche Orenges nindoche Mokuaz bia mona sana sogoto bwatia mugaka Evans Ogendi nera goteba no ali masumurubulyo no mongino ye Jane Barongo na bachokorubuna Eunice Mora na Stephen Junior bagoteba babokire nigo bagende tokubwatia umurubulyo ntokweba mashabiki mwensi korwa timu diaspora gendra gotumachi ujumbe ndonyale ko batomusigerere mbie mono kabisa nidoje tomo so mikoro bomba chinya igwanya mira bwa kirwe yantu dad masomo mura mama Agnes Mokere Elizabeth Gesare Lamek Nyalibo na Unita kwa deni mambiengia ase emiro osomerobelio ya inumo bangete good morning agatote abu good morning ekeli este ngojinsa majirja bas nyaboterere amolio kana mamumu abo Mary Nyarangi na Mahabi Ibrahim na bana Kirinton Alphon na Yuchin Brighton waingie ndani ya Ensakia good morning nera kabeke komba abuge kare kunya guoka kaliro gecha iguoka morning mark me present to you senior head girl out there kondani yumurobiri injini Caleb kuronya ntrago ibeno out there na good morning ni kondani na nyinyi hadi tamati gendera kwa bamo na intu manju moriria sarangarte na mbarbali kira sense Mary ya Facebook na bona barabu kora ba sogeri yake tigato shout out amashabiki bali batu bwatire wetera Ndizi TV News Digital ndo chenga korwa chinse mocha nyangoso akoro kwa yoba shobeshae agoteba niko kama kawaida tuko ndani kiongozi Sevanaya Onserio korwa Riana Bonchali agoteba mark me present Walter Moturi agoteba korwa Kabosi emambengi ya agochama asante sana Generali Gichana agotebe Josephat Gichana korwa igena Generali Gichana nere korwa chinse mocha igena Itambe agoteba na wapata sawa sawa nkwanile my wife Kemto Silva my mom Helen Kerubo my sister Nelson Janet Mary Veronica na brother Wycliffe I also extend my morning greetings to Dismas Mose all kuroigena Itambe village guys na my football students of Muruga Junior FC asante sana Keiston Chari agoteba ndio kuingia ndani ya Ensakia ntwago kwani mapema lakini otebire mbona soire na Laban Omami agoteba kurwa Minnesota
watching live. Mbia mona sana ayona mashabiki wa timu diaspora matunduranga ikwenda kurwa Toronto Canada ni maitano genderete kulika SMS yao na mashabiki mwensi pi alimogoto watia simambia bono. Mbia mona mlonji muri gendera konyerika konyanda kuchirika gwethera sasa mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital sasa ya YouTube tonyora Ndizi TV News konya chinga kito tweet @Ndizi TV News bayo tumekangel kya gwethera sinambira skin ya urabo ende tokanyora senjira ya bena simambia boniga to siomi sense media sege kesini ni togoira na toenda samagaseti yeritko dialero. Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire cinsa isano na isato ciamugaso guika ikomeye ciamaragoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninjungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasai anikumbe tokemaine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye kama nyaini kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umuruburyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kuganya kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao omwancho moligereria ometoboso kumbara bokobo ke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyogocha bwogo anyoro goweka go kwarenge bikorto bya magani chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kiraritu kuriye Jumatano goika ngoroko papa antivirus umumuri okoretera chingero butambe koritko ya Jumatano weka Juma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndegereti no maitege tsini geito nambeyemo kya Ndizi TV wasubo mu Gusii aseri toka ligotoka lingazu litoka bokunyure cyane litoka bokulira bukuma so wasu no boro kunye kuliye papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda gotogwa chigabwa seketa tsini geito nambeyemo
kia Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu. Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso igutuka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigo bare Ensakia abwato twerera bugosomera aborokia nigo baisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo babwata amabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo iryanyora megerio no gosomigwa Kisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru egiye ukonya soba sombi bwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko bijisemi Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwana wana mwanju muri Ndizi TV akarenda gutubwati asimambi yabone gatotaka kwira wika sense meri ya magazeti kunde mwarato meri ya SMS yino ntoko bantu gisoma Henel oigo kabosi omoyo Ndizi TV ete ntuanjete buya ase oko yereta atedena televisioni tuanjete buya ase oko yereta ngombe manenali oigo ekarole ime yomoroberio kabisa Cynthia Mukaya atena bana ba minte mombesete kabisa nkwanele producer yino Joshua uta aso kwena kune binto nigo bimesereti emambi yabonigo Joshua niwe tena wakwaniwe kabisa kero abatedene binte kubibege de bikabanie. Asante sana ndochenga ukinyi Dismas nera kurwaige na itambe bo igago teva Wednesday poa kwa Generali Gichana Jats Luanga Ugato Zipi Silipi kiongozi Safanayo Onserio Moruga Junior FC Bena Nyabuga Evans George Elvis Justin Becky Onyambo na wote wa mke. Asante Ashley Ademola agoteba bwakire bya timu Ensakia. I can't be left behind as umrovelio. Please count me in and please na ikaransire ekenindo momanye na ende monse mie bya mano baba Ashley Ademola asokwa meyo umrovelio. Asante sana Eric Baraza agoteba good morning. Keep the good work asin blessed be blessed bya mano sana. Nicholas Otieno Joey agoteba good morning from Ngunja agoteba show iko sawa na tuendelee hivyo hivyo. Ferezo nyanjama nereno arime yumuroberi kunisema jiri cyumusojo kaito bokire bono nero so irime yumuroberi. Good morning Felistas. Kwane abantu ba musojo. Nyabuti machuka n'abantu bonse ba musojo arige George Village na nkoba ganiri mambingia ande litko ligia abuge George Omete Village ensemeri yumusojo angena gekomwali. Nyabuti machuka count me in koro keumbu gesere anasema kondani na sisi Bonvas Agostino kurwa magenje mpaka ekenyoro kya Nyagenge nonde ime yomoroberio bono mambia mbuye monase bali mwatomire SMS ino tingo gisoma nchikore nindo Nyabuti majuka akondani nindo Nyanjama Priscom akondani Thomas Gesora akondani na sisi anasema kwamba Ndizi TV ni mambo yote na Red TV yomugusi yoka ekosaseri kutakira mambi mpaka lyagoroba ndoko waira ya mase yamwika sama gaseti tukolera memo wo ikasama gazeti ilitukolera karombate gazeti ya The Standard na inche ngombate gazeti ya The Daily Nation ekara sengo kwira gazeti ntangani page ntangani gazeti ya The Standard ne iri murekede nangaki omurai bwense Dr. William Ruto wono achire asijinse kiri kya Western erigo kigoikerania endoto yaye ya asura koni moni kibuga gazeti ya semonu bwe kanyamondero ni gali thena Ruto looks west to fulfill hustler dream igono ala sense meli
korigereria ngaki kerondo jena muri setini ga muri kerete murai bwense no ara sensemo yokobe asiga city yebija yae amo nansemo yokobe yokobe osokobo kwana wakomosi no ndo jicho Biden omo rai bwense ya United States of America ekerobona bara ekeragost anena bara ikuru sensemo ya Africa na Kenya irigo kwana ngaki bagosuka gochi bosio igo nigo murai bwense Dr. William Ruto agenda go partner na bara ibande rikwene kimna ngosukare gochi bosio ogwana nere murai bwense go kwana ni gatena no nyitari kurwe go deliver a message kurwa sensemo gose ya future mangana Africa trade ni gatete ko be relationship so gwa matobu ya nense ya America erinde banyar ba uski ebintu usibanyar ba kwimoke birengo bya private sector amo nakobeka mangana investment opportunities ya sense yeito ya Kenya boigo murai bwense na murikiri gana ngo chibari konyorana na Rishi Sunak oyo nere murai bwensemeri ya UK Prime Minister yensemeri ya UK ekerobono ateberna ange chi program je takere ko ba ange 500 billion chiko worth 500 billion chitakere kurigere wa sense yeto ya Kenya korwa sense meyo ya UK etakere go sirense ya Kenya boigo nindo chiga na ro korkona Kristadian jojifena oyungorwa se government nere terikiribu ya garaki nere na rigere tiko chikwene kibuna ngokonya arensi ya Kenya nena sensema ye budget no kobeke meroberio ya mangana yo improve chi facilities asense ya ito ya Kenya harondo jairo borito ekerobon Ruto aligerense ya Western irigo ikirania endoto yae asamangana asurago sigwimukiri birengo bya Kenya igoro boiga sense meye iga nemurikirete ina wa inki wae Asmio was bound to lose elections nemurikirete na inki kiagerete bomo bwa Asmio romoja wa Kenya obwa alikura wagose bwa Raila Amolo Odinga alikuriye kirogo amono mokonyo emata karwa ingi kiagerete chikurejo mbachi nyora ni gago jamaiga yebyombe awe soke na oja ko mochia ina nae ko irite ande oyo irita ndo junya ria sebeji iye ya gatana gotega sedi ya standard ebo iga sebeji ne markete ne byombe bya barimu asensito ya Kenya nigobono bya boliri ego kinigwa kwemesara yabo asense mabagotena 60% chi emeronge tano no ma semia na bono banyarire bakobori na bamenterwe emesara yabo boigo nzenza meri ye jigosori ne robereti buna ne marikete nga kibono amaisonse amurikete ense ose team ya Morocco ye korwa sero kongo Africa nekero bono ekarba uchikumira na France litko liarero ojagra chinsa inye chabutuko karbono abanta bangwarigete na Morocco nga kigo chikokora nekero team ya Argentina litko rigoro abutuko yanyarige ko yikore team ya Croatia chigorisa za serige na lisagero igal Argentina kananje ticket yo kwenda se final asebono Morocco nere morikire na gose nejigo tobo aseri tukolia lero ko yita France ayo ni gara chikumanywa karotira chikwera jida kemerongo kianda asense media katari bia mono omanchu murigereria no yo minto Brighton Makolindo chekana digisemba wata good morning team Ensakia good morning to you no nye muyariganetie gochakora ara kolende kararigereria Ensakia ke egere tumanye gusuka busio gazeti ya The Daily Nation ne murikirete igoro ya fees shoka for varsity students wana nigo gose school fees chibesa che school fees shock nigo ya cheire abarokiwa bali bagoso ase chi university kolengana no morobilio ole proposed gose morobilio noro ole nchira igoro ya funding model chibesa chiri gose chi sponsorship chiri abarokiwa bakonyora chinga kibagoso ase chi university morokiwa ndebansi obwate grade yo komaso ya se university nigare gokonyeka kurwa ase sponsorship yes serikali osegwakanirwa fees amo ne serikali wetro morobilio obekiroro gokonya baroki wa bonds bakonyore grade kirikibwenerete asogoso ase university kolende proposed funding model ni yego kwananga abaroki wa bono ni chikwirira abaroki wa abakeke
gukonyeka na government sponsorship gekwenekwa gose gekoranganiwa na matuka magega abwasabarukwa bonsi bari gokonye korosa umurubiri uyu uri ubwate grade ge kumuira ase a university bona nichi kwirira abarukigwa abange banyare ko bakwerigeria self sponsorship nabo igo parallel programs ejukira chikubakonya samatukari bose kurinda sibono murubiri nororo bwokorwa chibesa yoringito chikokonya abarukigwa bake bali bagoswa ase university eyunande ne shock asa barokiwa bange bali bagoswa ase university nchikuligereria yo ase page ya 5 na kabere egazeti ya The Daily Nation wewe nindo cha amangana yeke minano kiege kombe kia World Cup abwase timu ya Morocco bagosole koro timu ya Morocco bacholira baralekanete litukuli igoro bagendrete gukora mazoezi ase stadium ya Duhail SC Doha litukuli igoro chinga kibagendete kwialigania ase kiminano kiri tukuli rero chinga kiba kumera ne timu ya France ase semi final inyoranga timu ya Morocco ne timu ya Africa na ndanare ntangani wika asikimina nekyo wika quarter finals na semi finals ekero babugulityo gosemile kwa Africa bonsi osenga mbachigosoa chifaino bachikumera ne timu ya Argentina yitochi okumanya badaye ngana kiyakoletie asekimina no kyalenge igoro butuko chinsainye ayuna arase gazeti ya The Daily Nation na irobolitase page ntangani Waigo as a tribunal eliaro sigo guchegotegerera the IBC4 usecherera 4 negendrete gose tribunal to hear secrets of IBC4 mbachi gotegerera obobisi bwa commissioner baiga bane inyora okwerusia roro kwabo chitariki 15 August karama chibu ali kuraliwa manene yekirogo kyobora bwense yabaete fame bwese banyorto gusira korwase abomo bwazimio lo moja Kenya kolende yababeka kongu magega yoko mochiwa mono asege korwe kwiba kolete kolende rero mbacheko nyara ko bago tegerero ne tribune area inyora batatu barabokonye betene niriyemere mose ba resign Juliana Cherera Justus Nyangaya na Francis Wanderi kolende tribune yo ne chigotegerera obubisi bwabo boigo mengane irobolitonelinga omorayo mukuru bwense Uhuru Kenyatta bono nigo agucha kogoso korwase kiama gia Jubilee na korwase obomo bwazimio lo moja Kenya bunencheremo yuko chiako focus osachi ko ira chinguru cyane chingaki igoro yamangana a regional peace efforts ayonto yaligereria asepeje ya 5 nalimo egazeti ya The Daily Nation waigo ekyombe kia nat bona nigo kialigiri a new pay deal abwasabaganetiye gochiago ko kwana igoro ya CBA collective bargaining agreement wala naendenga na kibago cha ko discuss asege ikaroke gendrete ya 2021-2025 a delegates conference ase county ya Kisumu waigo aba MCA na barabo nigo bagendrete gotebanga 90 na boigo ntuganitie toye wechibesa chia ward fund ayuntulira sepeji ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation Brighton no mwanchu muligereria na rayo irobulitase gazeti ya The Daily Nation mimono mwanchu muligereria takonya nyora yo asinjira yingiye kabisa simambia boni yakura sama gazeti tekaromba gazeti ya The Standard Tenchi ngombate gazeti ya The Daily Nation asepeji ya gazeti ya The Standard karongo kohiro ni gabone amate ya mukuru asense ya Kenya karikuboli emanye ingikirete omwana obago sirio bogima asense ya Katali anene karengo yegendrete asense meyo kurengana ni amate yo ni yotabuni anyorete goichana karwate bunu mwana obo sirire asense meyo musa yo obade miake merongevere nene John Chau Kibe ni ganyarde ka konyora chinkoma anene ase ensemeyemo ose 8 main football stadium asigitie kama sensemeyo akamye kunya gitali korende akasiro buguma bwaye bone yamate ni garo tena ayo mwana itonga kya gusira asensemeyo yakata ni gasirite karo ekemirane kyalengi gati ya Argentina amo na Netherlands ekaro barenge komyoka no quarter final nali mo saoyo anyorete makweli aye asigitikeria Lusail stadium yo ya erange kilomita 200 korwa sense ya Doha
note of door yubono na re family kare kubona rende ngikere to mwana itugo siri obugima ekarari gukora emirimo ubona security guard asinseri ya Katari gute gusomera mangana yo amange nigare asebechi ya gatatu saro yo no yomo babari basiri ubugima se inkoyeri agandade konyorobune general stay yamo ya nyara kego faint asensemena gusiro wimabwaye kate general stay inkorkoro asense ya US I think it's from the US nena siru wimabwaye asensemeli ya Katari into to sabera chama te chabo baremu ekeroba ndrete koberu beri meroberio ya babasire asebechi boigo ya gatatu ni markete ngaki Kenya ngaki embassy ya Kenya ikobotera ni embassy ya Saudi Arabia bone go chikokonya omubere bwo muswati yo moyo kwete metinyene ya erire asenseme ya Saudi Arabia gocha goika asense ya Kenya iri amate ya yo muswati yo enyoro mubere oye erinde como enyo muswati ni gasite asenseme ya Saudi Arabia ametinyene ya erigo tena waswati maendeleo kwa sensa meyo ya Saudi Arabia abaye kana kugera wikasebechi akanene na erombe yero mogo serobi group yemo bono nigo yanyarire gego kwanira gose yanyarire kego saba katiba nyarire gego changewa yanyarire doma proposals yo go change katiba sense yetu ya Kenya yigo chikoni ntamagoro umukonyi bomarayi bwense sara ano manjumuriria ekarba ugatuzi operation Linda ugatuzi erombe yini ubone karate abuna haya kerumo konyi bomurayi bwense abeire no murayi bwense myaka 10 tatakerirwo chikobori kerugo kiburayi bwense gobono nigo batebiruna nigo bakubori ekosiyoni ya 2010 yechenjiwe ekarumurayi agoko murayi bwense agokore tunda yaye bagenda no mokonyoye una basabire myaka 10 abuni baya kwanda buri tukurigoro bakora una Philip Rusiolo Freddy Ogora na Dennis Gwendo abo bare korwa sekiombe kyalinda ugatusi karwari gukwanira abari kyabu litko ligoro asebeje kane bayonande ni murekerede na kibono murayi bwense Dr. William Ruto akora matuko agochukora matuko emiyemo eyo bokorere bwaye asobisi no murayi bwense kodende taragirani amagani ali oskira jiri ali aba Kenya na tete bananguchero kai cost of living asinzi do Kenya kodende yarakana tarakai bindebyo goika boniga ayina buganyara sebeji ya kane boigo asumo asenseme yumo wasiri boerania gose ICT ogwaro nigo bananyade ka koigora ji wifi hotspots asensemo ya wakulima na mturwa markets erikone kuna baremi nkonyora barenjira yabo yekerero ange aba onjoreri osaba korobonjoreri 8000 traders asensemo ya wakulima na mturwa nigo bono barachikonyora omogogo maiga yeserikali kubeka amangana hotspot yani wifi free wifi gotegwa somerana inkigera konye omuntu okoro bonjoreri asensemeyo gotware wifi nigera sebechi yakane ini erigo jerekera serikali ya Kenya yanataka kubeka miroberio ya innovation and technology yamara sana whatever igoro ya omokonyi bomurayi bwense ne president ekera ko retire after 10 years whatever what if ta koirana na inda sentunde ya kabiri aromba boli na inde no bakoboli lakini elina karomete siasa amurabe mobo muiso baise kubol bonto tebana for example murayi bwense Dr. William Ruto na Rigathi Gachagua baise kuboli entunde ya kabiri babembaira na bora nyona de 2032 ta Ruto ta kuboli na Gachagua na bagonya Gachagua nere wa muire kuboli chigwe gota dirigiranti dinekro yabona sana sepeji ya kabiri gazeti ya The Daily Nation mwancho muligereria ndo chenganengane elia nat officials baumeranete karabagendete ne delegate conference ya 2021-2025 okwanera mange challenges cha beire chikonyoreke ekyombekyo na baigo achievements ime ye county ya Kisumu manyakero wekyombe kya nat Collins Oyu nigatebete they are renegotiating igoro ya CBA gose collective bargaining agreement abo asibaganete koewa chi promotion ochiasa barokia babo osabali mbabo based on qualifications naliye kobo moyo osana liye korwa motivation ochiasa bali mwabange abo baberire ase a job group yemo ase kigetambe babwate qualifications ayo na aro bagendete gukwana bune kiama kianat osibune kiombe kianat
kurigereria nga welfare ya borokia ya gendereire kurigererwa asenchera yobikirano kigima ndoroche bari mugande tumachi ujumbe ntuchirigererie kurende tigatorara mnyoki yake amagazeti page ya gatatu yo mto Brighton no mwancho murigereria ni kwanirete igoro yenganingia sana magega yomosibwo yomo uyo nyaritko bakagusibwa egesibo kyogokwa amaega yo kuiba gutumeka chinguru gose robbery with violence. Samuel Kahiga nigo abwate tueneri mocherio abwa sanyorekanete na mamocho akasibwa egesibo kyogokwa kurende maega yemyaka 10 agesibe kigekairanirwa gega onchorori wa kurugo kwa kegacha to life imprisonment kulinda sengencho yembwengia na koba reform dichinga kialenga segesibo kanyara koba released emitienyi 10 ya etiro yo Minto Brighton ano mwancho murigereria chinga kibono anywa mete gose akorete nyangi no mwancho ye omosubati Lucy Wanjiku bakiraiga bali no mogoko na korokyo mogoko omosubati Lucy Wanjiku nigagote bangusokiri abantu bari babugete ngatare kunywa mu mwancho w'imyaka emetambe abwasi bagochaka obugima new beginning man weds after decades in prisons igobugima nabo kogendera no sibwa emyaka emenge onchorerie nabo gonyoranga wanyariko ba gokonyora obusibuli bwao ayona arara page ya gatatu egazeti ya The Daily Nation ne page ya kane nkuriro rotoenda somutimoko ne murikeretenga Azimio leaders baumeranete na the Cherera 4 asomobogani omo ime county ya Nairobi abune kyombe kyo kigendrete kuna konyora obubisi bwaringi magega yaba commissioner baigabane nabo gosomera mange ase page ya kane gazeti ya The Daily Nation toenda sense meri jidoka ke utokwirana twendere togobotaina rero somaga sidiri tukurira rero na tujigurire kia SMS ino matumire ase studio ase mambi ya bono Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobori tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurobire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo togochi kumanya asomorobere yiga naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo togochi gutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko na gutekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria a company ya Davis and Shatliff nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boiko ichi gutumike stima
nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi bingi bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kurwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebengi ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba inotisano nebire inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire ibere gose enotibere enotisano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero College ya Tenacious Harbor niyo igurite imirango yaye guciye bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukirwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera imirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime ase namba enotibere isate enoti sano na ibere nabwo kubalikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingera ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, a room number G2. Nabuko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Abaga mwenzi mokoro Kongo mokoro Kongo ongere lyo bukumbi amoneke bagegesera ngende kobusero mugondo Tingigikero cy'umugusii n'umurobyo bw'igikoro cy'umugusii uyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusii chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyo mungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo
no mungi na nero karansa na banda ari nyumba na sababu karansite nero komia baisike tinginye kegaini kerigyobo undi kiagache kerigyobo undi kiagache embulego twa geso emwaye umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ikigusi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho nchwa umurigereria Ndizi TV naenda sentunde ndekera to gukwanira igoro yetingekero cy'umugusi ona botambe no tukurigeria mange twesomya mange kera to gukwana igoro yegekoro na cy'umugusi yamenyete minto kiale gukora twari tariki mere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kiritoke moiwe esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusenec asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ni bano manju muri Ndizi TV karon to gwadia semambi yaboni karotora sansema ya magazeti na to wakira bimano karoto ko nyone university ya Kisii University tukira ne wada graduation ase aba na vunsi ko saporokia aborokiwa ao bago chiko graduate ritko lialero bali basomera senseme ibena ali tukira ndo bwate oyo umutangani ndo batomugeni to mutangani karoto jage to muroberu Ensakia omwako lia mwaka wankwenyi bosire oyore munya umurike butambasi kyombekeri kyaba Gusii Council of Elders litukira nere ngobekerwa lego to senseme ya masters na jajo to moreta to tairende na ere mwete uralire byage na ngiago bekerwe gutwe ngira chiko mokonya to moreta senseme yichisemi nera atobo semi ogwa kikyara mwete masomo tari bogotu igo University ya Kisii litukira ronko gira chwetiro senkwena nere echigutwa gochia se abo bisa ase bari bakugira jodi aseritko liale bakubekira chigutwa litko liale tukubaganiria maya semi tebwati mwario onde bwensi na bagosoma ntwarono numungi no mugotu kigima korwa sense giteiga obekirwe gutwa maga yugukura degree yae igo bono emiaka gose emiaka ya masomo na bukwira ne skuru na endo some onyore kelio tagita sobuguma bwao. Congratulations mwaka ngwenyi bosire na baoroki wabonsi bali bagucha kubekerwa ego twalitskolia rero egere basoke isiko bachigo konya e society andi tukurara ne tujitwa kwanira mangana ya masomo mugeni tungara sister kwanira na amangana yu rero tutakere ko bagose ndotakete ko ba na Dr.
okibo bichanga Walter korende tago ikase studio karengana na nigo asiriri wana muswati omwabo oyo antebyo nakoro konyora beire orarwaldegeka bona krasiriri guna muswati mwabo oikaba bekemero bere ngabakumurusia kwereta se county ya Nairobi oikaba bangemero bere ngabakumurusia bamureta sorongo rwa Gusii igo togotomengora kujia se family okibo yonsi Walter no kuna abato moyo bugoja korende ni libono yabe ntago jarende karochi wasiri mwana mino abere gasienko kirende snans nyaramba ngojara se studio to kwanda mangana mange igoro reto to kwanda igoro yo mwana mumura masoma aye na mangana GB finga kyagenda tikyani gere 16 days of actives maisere kwera everybody ne getoma libono chitari ikome lakini next end ya kyara mangana yunagenda to korgana yonto ju kwanda lingana yesna ngochara se studio igoro genseyemo nenus Esnas no mo director cross kiumbe kia Young Women Democrat na ndo mo activist olio kuigira kabisa weno we mwanya bantu olindete nga bantu mbetanya mbaunereria bamwabo bucharo ikase studio nenkwanira abo atense bano tobese gusuka ekiagara chinse chichigo ikakorobono iga mbakense amonenusu konyorore amaya mange karaba chigusanga no mto Brighton makoliga igase studio toira neto kumanya liara sa magazeti kolende Brighton ndo chenga totopendo agoteba following live Thomas Saboke agoteba good morning team Ensakia, let me wish my family members Jacqueline Machoka, Kisii School, Gladwell Flavia Kerubo, Doris Kerubo, Yuko Sengerabu Machoge Chache, happy Wednesday morning. Tomoso miss watching with us, biamono sana, and agotebangura chinse machanya iwa Nyamira, agotebanga wakire Thomas Tom Mosomi. Ombe manu manjumo ya karamanda takotoma SMS China sema mbiaboni ngasiku bondabu anasema tunde in kama kawaida. Emirimo basi korunyali bali masabali anyoka watching you live. Mbiamona asibali mwenda takotobwatia asensemeye ya mambi sindran sandi neren wale ime yomuru. Benda malita na harako ba asensemo ya Facebook wale yako ba matindi sana. Lakini agonde na wale ime yomuru. Mbiamona ya tokuire ni asensemo ya magaseti. Tukura krompade kaseti ya testana le katuri tikuchikokora asensemo ya magaseti kebiro bito bya myuga kinu teatura soma iberisato tumaya gosuka gochibosyo. Na nchini gombate gazeti ya The Daily Nation timaye tugosen page ya karengo nyegwe kile page ya gatano nomo. Okay. Gendera kiona. Se beje ya gatano moni limurikete ngaki umuraibwense Ruto amo na Raila na kibono bakari kwana gose nande libereja kire kwene kiugati ya barabu igoro yechinse chesiko anekero umurai bua ense ya Kenya takete kwenda sensemo ya West ekarora takete na toenda sensemo ya East kulingana numuriki bwoseti na murikete na umuraibwense kisaso etobisi ni gobona aligereria sensemo ya West iyo sense ya US ere kolende ase enkakiri ya Uhuru Kenyatta amo na Mwai Kibaki barabuni go baligeredi East ekero East iyo ya rego domain na China kolendo muraibu enso soirobisi Ruto bonero jage golire semo ya West eyibwa the United Kingdom egatwara Spain egatwara nijinse chinde ayibone kero Raila kareko mojina ya wasoire asensemo ya Western mono ayuda kwa somera ni go ya soma sebechi ya gatano nomo asebechi gatano kabere nirimugirde naki bone byombe bya bari mu bikari ko bori serikali komente ngeri yemesara yabo mpaka 60% kolengana na bale ko igwana korwasa matuko amagega ayu naro arasebechi gatano na kabere ekero baenderete no mugutano basensemeri ya Kisumu elikurire naki bakori new amangana education curriculum asense yeito ya Kenya bakorawa no omuliki chendo secretary bekiombe kia Kenya National Union of Teachers Collins Oyu oyibanya de ba okwanira abaliki bamangana abulitkore ora sensemeri ya Kisumu. Mbi ya mono kigima yo minto Brighton monchumuli yankwero ikase page ya gatano na limo ase gazeti ya The Daily Nation boigo nimurikirete ki omuraibwense omukuru Uhuru Kenyatta agocha ko resign korwase ekyama kia Jubilee bune party leader oyo tebire goso asiolije ngane yeiga kanini kega yo lengo mubunge Okieni abu asekolengana na kega agotebanga omoske Uhuru Kenyatta obeire
omurayo muyase kiama kia Jubilee na inde nigabwata maskania manene korwase chi county chonsi mense ya Kenya ekerobono banchiranire bune kiama komwanchira asoke asengencho moske Uhuru Kenyatta nigo agendrete koba involved ase chinkwana chomorembe mono asorogongo rwa Africa ntwaro na raite chinkwana bakubwatira no muraibwensi ya Nigeria omokoro Obasanjo koleta omorembe asense ya Ethiopia na boigontwaro bagendete koleta omorembe asense ya DRC Congo igobono nigo batete kumosibora abe free egeranya arikoba gakubwatirana na baraibande asokora chinkwana chomorembe boigasepeje gatano na kabere ne molikeretengana ki university ose funding plan nigobono yaireire okoirana kwa baroki wabali ba parallel gochase university cha public asengencho baroki wabakebono mali bakonyori chikredi chokobera university mbake para chigo cha gokonyeka nomorobelio omujia proposed funding korwase serikali ayino bagwesomera se gazeti ya gatano na kabere gatano na gatatu ne mulekerta ba MCA na batayetego push na barobo konyora chi ward fund egere banyala kwa ba okora magendrase chi ward chabo asense ya Kenya na gokorera mwanchu muligeria nengana yobochenu ekyombe kyobochenu ensengima WHO nigobono kiarure egekure getindi kero batebire ngo gwateka kwa borwire bwa measles nigo bwaene kiwe ase chinse chinyinge abo asabana bake agochakira emiaka kianda gocha emetenyi 50 na kianda nigobono bali targeted asokoegwa vaccination ya measles abana 1.2 million globally ngobono ogwateka kwa mochando o measles okoranga oiranire ekera abana ba boligwe banyale ko babakoba vaccinated ayuna aroko basense moyo bachenu ase ekyombe kile kyo bachenu ensengima WHO ekerongo korena se gazeti ya The Standard page ya gatano toneli markete na kibono observers banyare bago kwanira iguru yingana ya asoro narrative ngakianyarede kolimie ndoto yomurai ori kuri kerogwetera omugwasi miuro mojerera murodinga konangana no observers yabuni babatena kerengane yo ya jete ya hasula nigo yeireta banta bange bakayanja eyirete na slogan yo omugwasi miu ra umoja yaregote abona itawesekana nigo eta nyarete koiremeri asora narrative kengera Elias miura umoja ekaira bona mu bwa Kenya kwanza bokanyora bokoira chikura ino observers ba deru na ya sort of fun narrative nigo yachite neke shindo sinigo yachite neke rekenene ekaira ba Kenya bakayanja na gosuka gochibosio ina ragendete kwene kiwasi gaseti ya The Standard gardena na mange agendete ko ba sense agendete ko ba sama gaseti konde to takatukwero ika sense meli ya beje komina kabere yakarode ana ki kangaroo codes chigare korina oboene gochiase bali bago abana abantu bali bakonyora sexual abuse victims batari konyora justice yani bali bakorebi bose bago divided yabana korina chikangaroo code go ikaranze nse yo mote yeri pera ngakirire abantu abange batari konyora justice yabo asense yeito yakanyani abantu bakwenda bagamba kemanyano pesi sinkalia yanyorana yeirire to soma mangana ayuni gara se ya ikomi na kabiri gasetine ya The Standard nganchere Brighton nkorere page komina kianda asamangana ya county county tinyinge nchira Homa Bay, Nairobi, Tana River, Nakuru, Marsabit, Isiolo kolende county ya Vihiga nelinga abamenyibe county yo nigo bali no gosemelia buna omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na atara guchase county yoli tuko lya Jumamosi asasa ngetena abamenyi mayaga yokore tumurubuli bwo kubeka chitaya street lights ekero bali no kwege nabuna emerubuli menge ya tenene ta county yo ni chikobukiwa ni project nyinge chigenderere ko bwatekana noko gusene influence ya Musalia Mudavadi ase county yo ya Vihiga na mangale ase gazeti yo na mangane county na mange kuninda sengicho chinga kinebiro abakonyorera gazeti ya Obwanchete Onyante Daily Nation ose The Standard Taifa Leo The Star
wesomere asenchira yobekerana abuno to korren sema ya magasita thiri tukorera rero gotenda sense mire studio to korena ndagate ya stogosuka gojigos togosuka naye goto masigusuka korwa sigeta sen kyo kandi Steven Robans mbusi asemambia bone goto yana chana jikide kaisano nemo asichinsa ense ya bona mambia gotosuka nero ndistibe wansu omusi Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguciye kubabuna butambe gucakira cinsa isano na isato ciamugaso iguika ikomeye cy'amargoba kiraritukuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asicingero cy'abasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiyekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gucakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete ekerogendrete kwebanga kugore bintu au naboigo okoriye duka okugore bintu bigotumeke stima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda getembe electrical services nigo bakonya PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke getembe electrical services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha silver building
shop number 1 ground floor hospital road gose obakere simya se namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato Getembe Electrical Services asobokoreri obuya. Asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusubwaye nigo bubisete amange ayatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alya abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaeteire asenchere yemo useyende anya kwa yaeteire imeyo morobelio ona yaeteire aiga nonche Sara Nyarangi Ontita ngotarera abaminto goika amakoli nebinyoro arambu yatokobuka ndunye mbamelia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukurugoro nabongo boka butuko nare narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke 15 chiamogaso Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient NCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngebirine mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingerwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magega yuko gingerwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa lisangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gosoba kiresimi ase namba enotisano na ibere enotikianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime enyagitari ya Walfit Health Center iye gutuka imijumbu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose
alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy, so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mimbarono manju muri Ndizi TV na dekara leta ko bai me muri buri Ensakia bono mambe magani itu ikirase studio kaduge jide ka chinke ede to so enere kya to jide ka ngeiti ga to so enere kya jikora gensa ya mone nusuga to jakiro moro berito anekra bona gura se studio bamaro rai na mwana Samuiga karibu sana Musbat S na Nyaramba au director cross Kimbekia Young Women Democrat abwase bakurigereria ngana ki obwene bumwana munyaruka obwana bumusubati onyina bagaka nowadays ngorigererirwa bare mbabise kunererirwa obwene bwabo ojira se studio etubatichideka isano isato chioka egere bachiba swahigano yo tunumakori bakwana mange igoro yenkwana yeri tukolia lero yobona tubise gusuka tubise konyegera aigana Ndizi TV nero bwansu bomusi na mangidura jokwana simambi yaboni ganere anasima gaseti ndwarana nguduru kwana nere kyardo jinengo wala sekyombe gyokwegerera abwene bwa manya bantu jokwana na kangaroo courts cyaro kana chikare ko enekebuna chikare go delay amangana sexual abuse victims just Kondo jokwana nesina sina yoto debi erena maidina kangaroo courts ye jinkare njikare ko gera bweno bu mbogo toka abo kontro jena korwase na indrende bachukwana na ncheri bolindro libonchanda all the time konyoranga omonto tokire na ikiranetie gose na mangana a defilement monto na ikiranetie na uneretium obwene bwa mwanya bantu lakini ende konyoranga oigoreirwe orure korwase egesibo oigoreirwe nga evidence ya bodire ona libole libutambe tubole ngaki when is evidence enough go convict you monto o kolete opomocha ayinaro nande ase ntwarana abasubati bali banyomire nana bakare gusukuma abasubati baenda mangana FGM boigo korra nabuna resinazi gonya goli karenze na bira dojigo ebingidura jigo kwana ekyara na to kwana amasomo ana arairerende na amasomo bana basugumu banyomu baroke osebasaru igo masomo tago jiko basinsito ya Kenya igo ne bingendo jito jigo kwanda asirituko lialero asiritukurara na mangidura kwandesara igo bana so bwango mono manchu muliria tukoirwe ka asikimeno ya FIFA World Cup litukurigo rantwaroche gari ya timu chire ibere buna na ki chiasikanetie ase semi final nchira hote na lengi timu ya Argentina na hote tririgo na ngwande dine na kini yabuete ono ndigo kaboro ndindo asinge yabuete to Brighton ni gondoro asinginjo nero borona chaka gusira mega timu ya Spain kwa isiko wano wikatogendere gusira wikatorega neririye wika finals nonye yaro chogoita bado ndabona ro chogotigara nero kulinde asinginjo yakorete byali tukurigora ntwaro chigoli isato abwase mugosoria Lionel Messi abegete gwetrase nchira ya penalty asindeka ya 34 ende tokarre 33 mugosoria Julian Alvarez nere enda kamenta etimwe ya Argentina ikababosio chigoli bere aseriga na lisagero ende uchukoraga ende ka 50 no munakianda na ende Julian Alvarez akamenta ende goli ende igo waneke menno kyali ngege tindi ka Argentina na Croatia wono Croatia igo traenda ka
nichukuliga na endeli baga ya gatatu gose namba ya gatatu yes gobona Argentina a ticket straight which is final ige timu ego ikorurit ko liarero agati ya Morocco na France ya jaji kumira na Croatia na ya na jaji kumira na Croatia ya Morocco na France ya Morocco na France bachiko ko wasole na ende na Croatia bali bagalia gatatu iko Ibari tukuria lere ke mina neki ko endra kere asigati ya Morocco na France sare era bono soira Argentina tigakanye asigati timu ya Morocco na France iri ko bari tukuria kurenda kara aba Africa kurasa ngoro Africa bari maiga ya Morocco ona erende kwa beru mu Argentina kuraboro tumirane as the final tumirane mancho ya France Morocco chinsanye chubutuko bwalero kero bono Croatia yibwatire libaga ego chakuligali tu namba ya gatatu barago solidi tukolia Jumamosi anya Morocco ego swa finals ego France bachikumirana na Croatia anya France ego ita Morocco litukolia lero Morocco bachikumirana na Croatia nara yuali cross birugo bichi go solidi togo chitwara kumanya singicho togo koro murobelio anya ntora kwa negoro ya FIFA World Cup chiteka chatigiri sana iga Brighton bachigocha no mwaneito ase studio tumetno batakenda ya timba tikenda sensemo ya Kenya Drogency ya Kenya nende ko bikimiro bya sensemo ya sports karwa kro no muwasiri bwejigo soli ababu na mwamba karateru na none bitimbire ko nyabi bitara ikirana buya na aliyeteira bunango cyara kwene kuna bikiranira ase ensieto ya Kenya bage timito ya shabana nende te gukora ko kumnyokania ne gitimu chinde ase kimeno kelikia NCL kikenda da sense yetu ya Kenya bone ngo yinjira nasi county ya Kisii kare gosarwa sigitikia use study bitu wagara boten liwe county ya Kisii nambuya kare ngo yira ndi amashabiki ajita mangi sana ngwale ngo litko liya ichuma mashabiki agaja mangi sana tugejora sana nani kare tembaje ba ke weekend ye ngo tebi wonde ndi bgoja kwake e weekend nigo to sabirana ngo yotigira nensi ya Kenya to jena bottom tournament ya ronje tiguno muraibwense inansemeri ngoyo igo bali banjete ngoyo igo ngonya gusukatori igo bana tiga to chamo to sire timu ya Shabana na intukuru Gusii maetekaro igera mogoka kero moko gosoli kurwa seino amashabiki ichire nkuba aromoyo unlike iriria mashabiki atayo bano mako abuna chintakana kolende biamono yumtate vire congratulations to Kisii County government aso ko revive egeti kia Gusii Stadium egere to nyarko batoko gosoli bono nabona nyana nkuru agwendo gocha konye tuanarire agwendo Green Stadium bono nabe bara ichene into Gusii Stadium egere torore bya ase amangana yechi gosoli chinga wikirabo ndo chinga inchena bonda che kosuka ake anya ko bwata kende bright ay bono gosuka bwero beli bintu binde ntu bonto toira nena instance to kuana manga se eritko dialero Ono mancho murigeria tumera nende chikoraga isano na ibere chumu basolera kumanya mange asenchira yo wenge emesa ya mwana maye Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikire buniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerengeke nene ky'umuruburyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta guchia sumuntonde eliyo nera nyare gwetoma gwikebirengo byeigoro Brighton Makori nigairire ribagerio na gwisaransa n'abantu ao eriyo gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinsa ibere cyabutuko nabo igo moiroro rituko rya Lamisi ngochakira chinsa isano nemo cya mugaso
nkuriole nyumba okogora obulemu okogora Gusii property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'anaya asigi kegitambe nobale ime y'umuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing guse kubika imifereji y'amace buna cipipe na boigo ni citab mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction.